Yoyo nih, si manja. Pulang main, maunya digendong, tidur digendongan dia nih. Jantan loh. Main di luar tadi nih, cari janda atau cewek mana ini? Ini dia nih. Udah denger suara babunya langsung manja-manja dia nih. Pulang dia nih. Pulangnya kalau ada maunya nih makan, pergi lagi. Nih, ini dia nih. Ini dia nih. Ini. Nah, manja nih.